Mulane nek ana bayi meriang ora genti suwe ibune melu meriang. Karena ikatan batin ibu maring anak kuate luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kambin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kafaratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qul man dzalladzi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wa la nasira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, dewan asatid, asatidah, tokoh-tokoh agama, pemuka agama, organisasi keagamaan ingkang tansah kula hormati yang saya ta'zimi. Wabil akhos ngarsanipun keluarga besar Ranting Tunjung wonten ing Kecamatan Jatilawang, pangarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser sedayanipun ingkang tansah kula hormati. Yang saya hormati keluarga besar pemerintahan, yang terhormat ngarsanipun Bapak Irjen Pol Purnawirawan Bapak Muhammad Syafi'i beserta keluarga, ibu dan seluruhnya yang saya hormati, dan seluruh jenderal-jenderal yang kepareng hadir, yang kepareng rawuh Bapak. Yang saya hormati keluarga besar pemerintah Kabupaten Banyumas, Muspika Kecamatan Jatilawang Bapak Wahyu Widodo ingkang tansah kula hormati, Bapak Camat, Bapak Wawan, Bapak saking Koramil nggih, Pak Lurah, paringas mau sinten Pak Lurah? Pak Sartim. Ya Allah, gede dhuwur lurahe. Kaya nyongo. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Takmir Masjid Bani Yastra dan seluruhnya segenap panitia yang saya hormati, dan para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustamingin mustamingat, warga masyarakat Tunjung dan sekitarnya, masyarakat Jatilawang umumnya, Banyumas umumnya yang saya hormati. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil qiyamah kelak. Amin Allahumma ya rabbal. Alhamdulillah, Bapak Irjen Pol Purnawirawan Bapak Muhammad Syafi'i telah mengajarkan kepada kita yang namanya banda
memang dibawa mati, syaratnya adalah ditukar. Ada orang mengatakan Mas Ulin, banda penting atau enggak? Banda penting apa ora? Menurut saya pribadi harta itu penting. Sebabnya apa? Kita umroh butuh banda, bangun masjid butuh harta, kita bangun jalan setapak, pembangunan masyarakat butuh harta. Maka yang namanya harta penting dan harta dibawa mati. Caranya adalah ditukar. Soalnya apa? Kita di Malaysia nganggone ringgit nang Jatilawang ora payu. Carane ringgit payu nang Jatilawang butuh dituker nganggone rupiah. Begitu juga rupiah nang Malaysia ora payu, maka rupiah bisa payu nang pundi Malaysia. Caranya adalah ditukarkan dengan ringgit. Mengajarkan bahwa yang namanya sedekah butuh harta. Bangun masjid butuh harta, umroh haji butuh biaya, ziarah para wali butuh harta. Mulane betul, yang namanya ngerasani ora kena, ngerasani lurah ya ora kena, ngerasani elek lho Pak Lurah. Nek ngerasani apik alhamdulillah, nek ngerasani elek ora kena. Ngerasani dan ramil ora kena, ngerasani kapolsek ora kena, ngerasani apa mending ngerasani kiai ne ora kena-kena. Ora kena. Tapi barokah ngaji dadi mudeng, dadi paham apa? Ternyata ngerasani ndak boleh, ngerasani ora kena, tapi ada satu orang nek dirasani malah ora dosa. Ngerasani lurais ngerasani elek dosa, ngerasani Pak Kapolsek dosa, ngerasani Pak Dan Ramil dosa, ngerasani Pak Camat dosa, ngerasani Pak Syafi'i dosa, ngerasani siapa-siapa. Kalau itu adalah buruk maka dosa. Tapi barokahnya ngaji kita paham, ngerasani kue dosa, tapi nek ngerasani wong siji kiye ora bakal dosa, tur ora dosa. Sapa Pak? Ngerasani wong pelit, ngerasani wong medhet. Saking eleke pelit, saking eleke medit, saking buruknya penyakit pelit. Soalnya apa? Dosa sing paling angel, dosa yang paling sulit ditobatkan adalah pelit. Dosa sing paling angel ditobatna adalah medit. Soalnya apa? Medit pelit dheweke ora kerasa, nek dheweke pelit dheweke sing nglakoni ora kerasa, nek dheweke medit pelit bakhil metitil kayupil kudanil. Orang yang suka mabok asline dheweke sadar, asline lho ya. Wong sing seneng mabok asline dheweke sadar, iya ya. Kenapa sih saya ndak boleh mabok? Oh, kalau diangen-angen, kalau dipikir lagi, nanti kalau saya mabok saya hilang akal. Nek hilang akal saya kesenggol jempol sikil dadi gelut, dadi tawuran. Dheweke juga sadar, oh nek aku mabok aku ora kelingan anak bojo, ora kelingan sapa-sapa, ndak wong akale ilang. Maka dheweke sadar, pemabok dheweke sadar. Tapi pencuri juga sadar, aku mencuri, aku nyolong, dheweke sadar, orang lain saya rugikan. Pembegal dheweke asli nih dheweke sadar, saya begal, nanti ada yang dirugikan, saya juga sadar. Sadar asli nih orang yang melakukan dosa, asli nih dheweke sadar. Tapi wong pelit, wong medit dheweke babar blas, ora sadar nek dheweke pelit, rumangsane ya eman, rumangsane ya lotah, rumangsane demen sedekah. Wong liya sing nyawang medit pelit bakhil mbetitil tur kumet, dheweke ora sadar. Nun sewu, wonten kisah, wonten seseorang meriang orang, angel banget, meriang orang mari-mari 1 tahun 2 tahun tidak ada kesembuhan penyakitnya. Saking napa bosene sakit, dheweke nadar, ya Allah kapan saya sembuh ya Allah saya akan nadar. Nadar kepada siapa? Nadar sedekah kepada yatim piatu. Ya Allah apabila saya sembuh penyakit saya, 1 tahun, 2 tahun tidak ada perubahan penyakit, belum ada kesembuhan. Akhirnya nadar lagi, ya Allah kapan saya sembuh penyakit saya, ya Allah
saya akan nadar, akan sedekah kepada madrasah, pada pondok, kepada TPQ. Ya Allah, sebulan, 2 bulan, 6 bulan tidak ada perubahan penyakitnya, belum diberi kesembuhan. Nadar lagi, ya Allah, kapan saya sembuh? Ya Allah, saya akan bangun gili, saya akan bangun jalan, saya akan sedekah kepada masyarakat. Ya Allah, belum ada kesembuhan. Saking bosannya sakit, kemudian saking mangkel, saking gregetan, saking marahnya sama Allah, belum ada perubahan penyakit, kesembuhan. Kemudian rodo marah, emosi. Gimana sih kalau orang lagi emosi ngomong tidak ada aturannya, ngawur. Ya Allah, kapan saya sembuh? Ya Allah, saya akan sedekah kepada anaknya setan. Arep sedekah maring anake setan, kersane Allah Pak Camat malah sembuh. Barang sembuh, barang mari, barang penyakitnya hilang, malah gari bingung. Nadar gelem ora gelem harus dibayar, mau tidak mau kudu dibayar. Mergane besok di orang-orang masar di padang masyar ada orang yang tongkrong dodok duduk ndak bisa beranjak apa maning berlari. Siapa itu? Wong sing tau duwe utang, utang omong, utang uang, hutang apapun itu, terutama utang ngomong. Nadar termasuk utang Allah. Di dunia mampu membayar tapi tidak dibayar-bayar, besok di orang-orang masyarakat jadi sebuah beban kulon jenengan. Lah niki mau tidak mau harus dibayar. Bayarnya bagaimana? Ya bingung. Sedekah maring anake setan. Akhirnya Mbak nopo niki orang tersebut bertanya seorang kiai, Mbah Yai, apa nak? Saya mau tanya, kulo niki mumet saya ini pusing. Pusing kenapa nak? Saya kan sakit tidak sembuh-sembuh Mbah Yai. Saya nadar bola bali bola, tidak ada perubahan. Kemudian saya emosi Mbah Yai. Emosi ini piye? Langgih kapan saya sembuh, kapan saya mari Mbah Yai, kula bakal sedekah maring anake setan. Dan terus lah saya mau tanya Mbah Yai, apa nak? Anaknya setan gue siapa? Oh, ini kowe goleti wong telu. Carilah 3 orang. Mbok menawa orang yang suka perbuatan setan itu adalah anaknya setan. Sinten mawon Mbah Yai? 1, cari yang pertama, wong sing seneng mabok, orang yang suka bermabok-mabokan. Ngoten Mbah Yai. Nomor 2, goletono wong sing seneng dodol awak, dalam tanda kurung pelacur, bahasa Inggrisnya the laundry. Iya. Sing nomor 3, nggih Mas. Ya, nggih. Kowe goletono nomor 3, siji goleti wong mabok, nomor 2 cari orang yang suka dodol awak dalam tanda kurung pelacur, nomor 3 carilah wong sing pelit, wong sing medit, orang yang pelit, orang yang bakhil, orang sing kumbet. Mau ngeten Mbah Yai? Rangkat takon karo Pak RT. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Kula badhe tanglet. Apa Mas? Kula kepengin goleti wong sing seneng mabok-mabok. Desa kene wonge sing seneng banget mabok siapa? Pak RT wong ono lingkungan RT ya paham ke wonge jenenge kiye. Ciri-cirine apa? Gondrong, ini udunyong lho ya. Ciri-cirine, oh ya itu ciri-cirine, namanya siapa, ini namanya, ciri-cirinya ini, alamatnya ini. Oke, berangkat, duduk lawang, duk. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Betul sampean asmane iki namanya ini betul, alamatnya tepat banget. Iya. Ada apa Pak? Mas, saya ingin sedekah kepada jenengan, duitnya geletak. Ya Allah, gepokan wong niatnya memang sedekah dari dulu. Geletak uangnya, taruh uangnya banyak sekali. Mas, saya niat sedekah untuk jenengan. Walaupun tukang mabok, dirinya tetap bertanya, Mas Pak, ki anu duit nggo ngapa tur kepriwe? Tukang mabok lah diparingi duit tetap takon, lo aja ki duit korupsi, aja ki duit cuci uang, aku kecekel polisi, berabe. Ini uang apa Pak? Oh nggih Mas, oke saya mau jawab, nggih monggo Pak, ini uang bagaimana? Mas, saya kan sakit ndak sembuh-sembuh, nggih. Kulo niki nganggo bahasa Indonesia sekedap nggih, niki Pak dari Sumatera Pak Irjen, pangapunten. Nggih, yang ngerti bahasa ngapak ngerti. Orang ngapak ora kepenak. Lah begini. Saya kan sakit ndak sembuh-sembuh, kulo niki meriang ora mari-mari, ya.
Saya nadar bola bali bola, dela-dela nadar, sedikit-sedikit nadar, tidak ada perubahan. Nadar saya tidak ada yang terjadi. Kemudian saya emosi, kapanane aku mari, kapanane saya sembuh, saya akan sedekah maring anake setan. Jere mbah yai saya, salah satu di antara anake setan adalah wong sing seneng mabok. Lah jere RT ne sampean angkane sing paling seneng mabok. Berarti jenengan termasuk golongan anake setan. Akhirnya wongnya langsung maring dapur njot bedrong. Muni apa? Nyung darane setan. Seorang pemabok tetap masih punya harga diri, dheweke ora gelem diarani anake setan. Akhirnya nomor 1 gagal. Nomor 2, cari orang yang nomor 2 siapa? Wong sing seneng. Iya, dodol lah awak. Pak RT, nggih, wong kene sing paling seneng dodol lawak sapa ya sing ayu sisan. Iya, RT-ne apal jebule. Sapa ya Pak RT? Oh nggih, jenenge nggih, alamate nggih. Oh siap, berangkat nggawa duit, bawa uang, berangkat ke lokasi yang dituju. Dodok lawang, duk. Assalamualaikum yuk. Wong jenenge wong bakulan ya mandan kudu mandan lenjeh. Duk. Assalamualaikum yuk. Waalaikumsalam. Iya gue. Waalaikumsalam. Ada apa mas? Anu yuk, kula niki ajeng sedekah kali jenengan dute gledak. Ya yuk, kula niki niati sedekah untuk jenengan. Wong wetune jape gampang. Wong jenengan aweh yang nyungkari gentenan aweh. Ora yo, saya niki ndak kepengin apa-apa, ora kepengin tahune sampean ora. Lah terus kepriwe? Anu, yuk, kula ajeng matur nggih yuk. Kepriwe sih Mas? Dening dute nyung dine anu, kula niki sedekah. Lah iya dening sedekah akeh temen anu kepriwe? Seorang pelacur lah tetep takon duite kepriwe nggo ngapa? Tetep takon anu kepriwe? Akhirnya nopo? Barang tanya jawab, yuk saya kan sakit ndak sembuh-sembuh. Kula mriyang ora mari-mari. Saya nadar bola bali bola orang nana sing terjadi. Akhirnya saya emosi, kapanane aku mari arep sedekah maring anake setan. Lah jere kiyaine kula salah satu di antara anake setan wong sing dadi pelacur, mulane jenengan termasuk golongane anake setan. Ya pada bae marah-marah ora gelem dheweke diarani anake setan. Pelacur lah merasa masih punya harga diri, ora gelem dheweke diarani anake setan. Akhirnya nomor 2 gagal. Nomor 3 sapa yuk? Wong belit. Takon karo Pak Lurah langsung, Pak Lurah, desakane sing paling medhit sapa? Desa kene sing paling medhit paling pelit itu siapa Pak Lurah? Pak Lurah nggih jenenge kaji kiye, kaji udu kaji kene, kaji kana-kana. Kaji tunjung kan anu eman kabeh, lotah kabeh, ngkaji kana. Nang kana soalnya kana ketularan kene. Soalnya kana ketularan kene. Lah niki kaji adoh kana-kana. Lah niki wong dela-dela mangkat umroh, wong dela-dela mangkat ngibadah umroh, tapi tanggane ana sing kencoten mripate kajine pura-pura ora weruh, mripate pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora. Dela-dela mangkat kaji, dela-dela mangkat umroh, bang numpak pesawat larang regane maring ana zarom umroh larang regane, tapi tanggane ana sing kelaparan, tanggane ana sing kencoten, tanggane ana sing ngelih wetenge, nganti anak-anake pada kelaparan angel mangan, angel ngodene, angel bangane, tapi kaji tersebut pura-pura ora weruh mripate, kupinge pura-pura ora krungu. Ki jenenge kaji kiye mangkat ngana. Oh nggih sendika dawuh dodok lawang duk. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Leres jenengan jenenge kaji kiye betul. Ana apa Mas? Anu Pak Kaji kula niki ajeng sedekah kali jenengan dute gletak. Pak Kaji ki duit apa nggih? Sedekah Pak Kaji. Oh nggih duite sedekah gletak duite. Pak Kaji tanpa pikir panjang direok duite cekel duite. Alhamdulillah. Gentenan garis sing awe sing takon. Janggal malah sing yang memberi malah yang janggal. Loh Pak Kaji, saya memberi pada pemabok, pemaboknya takon duite kepriwe nggo ngapa?
Awe maring pelacur takon duite nggo ngapa untuk bagaimana. Lah Pak Kaji, bareng kula wen jenengan kon jenengan ora takon apa-apa. Akhirnya kajine, oh iya nyong nek ora duit gendak lalen apa sing ora. Ya ngomong nyong kelingan Mas, ya nu duit kepriwan nunggu ngapa? Oh nggih Pak Kaji, kula badhe matur mangga. Kula niki kan meriang ora mari-mari, penyakit ndak sembuh-sembuh. Kemudian saya nadar tidak ada yang terjadi. Iya, begitu emosinya saya nadar akan sodako kepada anaknya setan. Lah saya tanya pada kiai saya, salah satu di antara anaknya setan adalah wong sing medit, wong sing pelit, wong sing bakhil. Jere wong kene sing paling medit kue sampean. Dadi jenengan Pak Kaji termasuk golongan anake. Kaji ini ngomong kayak kiai, ora apa-apa. Domongnya anake setan yang ngono, anake setan yang ngono, putune setan yang ngono, buyute setan ya ora masalah, ramane setan be ngono, sing penting nyong nampak. Mulane dosa sing angel ditobatna adalah dosa medit, adalah dosa pelit. Pramila barokah ngaji kita paham, kita belajar kepada Pak Irjen Pol Purnawirawan Muhammad Syafi'i adalah dalam rangka niki Masjid Bani Yastra. Kita sodako pakai harta kita tasarufkan, kita sodakokan untuk kepentingan pribadi dan kepentingan masyarakat, kepentingan umum. Allahumma fankuruni azkurkum waskuruni wala takfurun. nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin khairul bariyat nadara ilayya ma anta illa kanzul adiyah khairul bariyah nadara ilayya ma anta illa kanzul adiyah ma kanzul adiyat khairul bariyat nazara ilayya ma anta kanzul adiyat khairul bariyat nazara Salamullahi wa sallam ala man uhiya al-Quran. Salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Quran wa ahli baydil kiram wa sahbihi dawil Quran wa ahli baydil dawil Quran. Salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Quran. Salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Quran.
وسلم دائما على أحمد والأصحاب من قد وعد والآل والأصحاب من قد وعد صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعد والآل والأصحاب من قد وعد الله يوانتullah wadang ecia ben supaya urip tanah sanarema Allah yatullah wadang ecia ben supaya urip tanah sanarema kanthi rasa ikhlas ninggalke perkara kang dosa demen Gusti Allah tanasa paling reda sandi wasallim daiman ala Ahmad salli wasallim daiman ala Ahmad والآل والأصحاب من قد وعد والآل والأصحاب من قد وعد صلوا على النبي محمد. Siji syukur kelawan Allah. Syukur itu definisinya adalah nampa barang sing cilik nganggepe gede dan memberi barang sing gede nganggepe cilik. Maknanya bagaimana? Syukur menerima yang kecil nganggepe gede, men gede matur nuwune, dan memberi yang besar menganggapnya kecil ben ndak mudah diingat-ingat, ndak selalu diungkit-ungkit, ora gampang diundat-undat. Itu definisi bersyukur. Luwih hebat mana orang yang dengan sederhana itu mampu ngucap matur nuwun dengan orang yang terlalu muluk-muluk angan-angannya. Lebih hebat mana wong desa kados kula jenengan kabeh ketika nang desa bar subuh bar salat maring dapur gawe kopi klunteng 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 karo udut kretek lewian membengi tahlilan dengan hal yang sangat sepele, kopi pahit, rokok kretek, dengan hal yang sangat sepele itu mampu ngucap alhamdulillah bar salat subuh karo ngenteni srengenge munggah karo medang-medang karo udut dulu. Lah ya kopi disanding, kopi pahit, banu kopi punjungan. Kopi punjungan nih ya, kopi pahit karo udut 76 kretek. Ya Allah, sederhana mung kopi karo udut tapi lesan mampu ngucap alhamdulillah karo ngombe seger karo pahpoh asi kober-kobernya karo siiran. Nah, uripe ayam poh rumangsa aman poh tununge rasa tanda yen iman karo ndeleng kukus blondro sabar narimo najan
pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran. Lebih hebat mana orang yang dengan sederhana itu tapi dadi wasilah, dadi lantaran terima kasih karo Allah dengan orang-orang yang bisa bahagia tapi kudu ngenteni dheweke dadi pejabat. Nyong bahagia nek nyong dadi bupati, nyong bahagia engko nek nyong dadi pejabat tinggi, nyong nembe bisa ngucap alhamdulillah tapi ngenteni dadi bupati, ngenteni dadi DPR. Urung tentu wong nek kakean kepenginan urung tentu tercapai, tur urung tentu mesti. Buktinya apa? Ana wong ngomong alhamdulillah nyong bisa matur nuwun karo Allah nek ya Allah nek nyong wis dadi bupati, nek nyong wis dadi DPR. Urung tentu bareng dadi DPR rata-rata mumet menghalalkan segala cara mendadi DPR, mendadi pejabat tinggi. Begitu dadi DPR tetap nyong bisa alhamdulillah, nyong bisa matur nuwun ya Allah nek modale nyong bali. Urung mesti mulai nopo. Hebat mana orang yang bisa alhamdulillah tanpa alasan apapun dengan orang-orang yang muluk-muluk angen-angen nyong nembe bahagia nek nyong dadi kiye, nyong bahagia nek nyong dadi kiye. Kakean alasan, kakean kepenginan, akhirnya orang nana syukure karo Gusti Allah. Lebih cerdas kulon jenengan wong desa bar subuh ngopi-ngopi karutut alhamdulillah ya Allah miki aku diparingi tangi turu ora bablas le turu. Alhamdulillah ya Allah. Mulane cara donga wong Jawa nek bar turu kan dongane alhamdulillah ya Allah nyong ngasih diwehi urip. Kan kaya niku alhamdulillah nyong ngasih diwehi urip, alhamdulillah bisa nyekel banyu wudu, bisa batuk sujud nang bumi ne Gusti Allah. Alhamdulillah barang sing sepele disyukuri engko hasilnya luar biasa. Allahumma. Siji cara kita bersama Pak Irjen Pol adalah Pak Muhammad Syafi'i adalah yang pertama diajarkan beliau asyukru ala nikmat, kita senang syukur nikmatnya Gusti Allah. Nomor dua, barokah masjid dibangun adalah Masjid Bani Yastra adalah sebagai wasilah kita sholat, bersolat kita berdoa nyuwun anak-anak wong donga sesuai porsinya. Seorang lurah dongane apa? Ya Allah muga-muga desaku tunjung, muga-muga sing berkah. Iki dongane Pak Lurah. Muga-muga desane berkah, masyarakatnya ora ribut BLT, ya Pak. Ora ribut apa. Itu doanya seorang lurah. Doanya seorang kiai kepada umatnya, ya Allah muga-muga umat Kanjeng Nabi masyarakat jamaah muga-muga istiqomah ibadah, muga-muga barokah rezekine. Itu doa seorang kiai kepada umat-umatnya Kanjeng Nabi. Lagi doanya seorang polisi, ya semoga masyarakat aman, damai terkendali. Doanya seorang TNI Polri. Nggih, dadi donga sesuai porsinya. Doanya pengantin, ya muga-muga ndang punya keturunan. Dongane wong tua, muga-muga cepet momong mantu ngemban putu. Dongane jomblo, ya saya pernah ya wene ndonga apa nak Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Malah saya disalahkan, aja ndonga kaya gue. Lha pripun Mbah Yai? Wong urung duwe bojo njaluk anak. Itu kan doa minta anak sama Allah, anak yang soleh-soleh. Jadi doa ya iya ndonga tapi sesuai dengan porsinya. Porsinya ndonga nggih begitu. Iya. Lah kita punya cita-cita, Pak Irjen punya cita-cita, Pak tentara semuanya kita punya cita-cita dan kita memang harus punya keinginan. Pak Jenderal semuanya punya keinginan. Apapun itu silahkan. Kita monggo. Tapi dua perkara, ya usaha, ya berdoa, ya berdoa, ya berusaha. Dua ini jangan hilang. Yang ndonga ya usaha, ya usaha, ya ndonga. Ndonga tok ora gelem usaha percuma. Ndonga bentina langkah gerakane, langkah usahane percuma. Ya Allah nyong njaluk duit rong gepok tibakang langit ya Allah.
ana maning sing dela-dela mung turu tok kepengine sugih. Ya Allah, mung turu esuk turu, awan turu, wengi turu, esuk turu, maning tangi turu, nyekel HP, munggah status WA, semua akan indah pada waktunya. Turu tok pengen ana perubahane. Lho nggih isin karo sing mbah-mbah pada maring pasar nggawa gendot, isin karo mbah-mbah sing jam 3 esuk pada maring pasar nggawa combrang, isin karo mbah-mbah putri pada maring Purwojati, pada maring Ngaljati Lawang, maring pasar, maring Rawalon apa, maring Sampang, maring Kroyan apa, jam 3 esuk nggawa lembayung, nggawa kecipir, nggawa gendot, nggawa apa sih? Yo. Isin Mbak Putri mengajarkan perjuangan, mengajarkan prihatin dah sing turu-turu tok kepenginane sugih. Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum apabila kaum tersebut tidak merubah nasibnya masing-masing. Betul, Allah duwe takdir, kita diberi takdir Allah, iya, tapi kita wajib ikhtiar yandonga ya usaha yandonga. Usaha tok ora gelem donga tandane wong sombong. Usaha kerja siang malam tapi tidak mau berdoa, tandanya orang sombong. Wis ora butuh karo Gusti Allah. Mulane apapun itu Bapak Ibu, yandonga ya usaha yandonga, semuanya diilmoni, termasuk anak-anak soleh-soleh dicetak ya juga ya carane ndonga. Rabbi habli minas sholihin, dipriyatini. Anak-anak pengen soleh-solehah dipriyatini. Jare guru kula simpel, nah besok nek kowe duwe anak aja nganti ora diwacana Fatihah, anak-anakmu dikirimi Fatihah. Ibu sampun setiap habis sholat anaknya dikirimi Fatihah. Antara maghrib dan isya, 2 waktu ini doa kita mudah diijabah karo Gusti Allah. Lah, saya pernah ditanya Mas Ulin, lah nek ketika akan masuk maghrib kan srengenge warnane abang, langitnya warnane merah. Cara kena apa sendekala? Ya, ya bener sendekala. Maksudnya ana sing sandekala, ana sing sendekala sama. Lah niki ketika memasuki waktu maghrib, orang tua dulu kan mengatakan, "We maghrib tutup lawange, tutup jendelane." Itu bukan tanpa sebab Bapak Ibu, karena ketika akan masuk waktu maghrib, ketika langitnya warnanya merah, itu yang namanya jin setan berikayangan itu pada berkeliaran dan masuk ke dalam rumah nalikane maghrib ketika pintu dan jendela tidak ditutup. Ada salah satu jin yang tugasnya menggoda kita semua, terutama anak kecil, bayi dan suami istri. Jin itu namanya Ummu Sibyan. Ummu Sibyan itu masuk ketika wayah-wayah memasuki waktu maghrib. Waktu maghrib jin sama jin itu datang, namanya Ummu Sibyan, itu nempel kemana? Ke dalam pakaian sing gletakan, baklambi sing gletakan, baju yang berserakan. Mulane ibu nalikane maghrib ku anak kelambi pada bergeletakan, berserakan, kelambi bergeletakan, baju-baju berserakan, kelambi geledakan, dikukut, diumpetaken aja nganti mbok mongko dadi tempate Ummu Sibyan. Nomor 2, ketika maghrib air atau panci ada airnya, ceret ada airnya, gelas ada airnya yang diminum kita tidak ditutupi, itu airnya sering dimasuki jin yang namanya Ummu Sibyan. Goda siapa Ummu Sibyan? Satu, goda bayi nalikane maghrib. Mulane ibu bapak nih punya bayi, ketika maghrib aja geletakan bayine, dipangku, digendong, sementing aja geletakan. Syukur-syukur karo diwacana Quran nalikane mlebu wayah maghrib karo geletak gendong. Ya, kan biasanya sing gendong ibu-ibu. Mulane saya pernah ditanya, Mas, kenapa doa ibu sangat mandi? Ya karena yang sering prihatin kepada anak adalah ibu. Wong sing banget sabare kepada anak adalah ibu-ibu. Karena apa? Laki-laki hidupnya mengandalkan logikanya, perempuan hidupnya mengandalkan perasaannya. Mulane sing paling kuat priyatine, paling kuat sabare adalah seorang ibu. Buktine apa? Jelas banget ketika momong bocah sing paling gede sabare jelas seorang ibu. Bayi nangis digendong, nangis bae apa meneh nek bayine apa ya
demarinan nek arep diadeni. Ya bener ya, demarinan ya. Iya, ketika bocah diadeni kan biasanya kakangnya rewel. Ya iki bocah diadeni arep dibayi adi karo Gusti Allah kan arep diadeni bocah rewel demarenan. Bocah rewel nangis bae iki bocah nang apa dene nangis bae. Nangis, ibune diangkat bayine set. Tak lelo ledong owe nangis bae cep menengo anakku cep bagus owe nangis bae ibu tetep sabar maring anak-anak anakku sing bagus rupane rewel bae nek nangis ndak ilang bagus karo bocah dialem-alem jana rewel bocah kok gandeng temen kaya bocah Karang Renat jeng ayo gue ya saya digendong dikudang-kudang di alam-alam nang ibune jan bocah kok aja rewel ya nggak gede dadi lurah ya nggak gede dadi camat ya nggak gede dadi dalang ya digendong-gendongan apa nggak gede dadi kiai ya dadi polisi men kaya Pak Irjen sampai iya besok dadi polisi pejabat jenderal pejabat tinggi ya nak dikudang-kudang iya beda karo bapak. Ibu sabarnya luar biasa, bapak ora karena bapak 90% hidupnya mengandalkan logika nih bocah digendong nang bapak rewel bae banting si sana bedanya kayak gue ya memang wajar kenapa seorang ibu hidupnya 90% pakai perasaannya nek bapak-bapak laki-laki 90% uripe mengandalkan logikanya buktinya apa maning misalnya bocah manjat pohon, anak-anak manjat pohon, kok tiba geledak gedebuk misalnya, nangis gedebuk nangis, ibune mesti ngomongin mulane, domange sing manut, aja kaya kowe mulane, ngayal kon, ibune rewel, beda karo bapak, nggak ora apa-apa bocah lanang iki, iki bapak ora apa-apa, nggo njajal kesekten ora apa-apa, lah niku bapak-bapak karo ibu, lah ngene iki sedaya, ibu, kue Sibyan goda, kelawan apa? Siji pakaian sing geledakan nomor loro kelawan banyu sing ora ditutupi niku dadi anak jin sing goda napa bayi siji nomor loro nggoda suami dan istri jin niki nempel maring pakaian utawa nempel maring banyu sing diunjuk bapak dan ibu di dalam rumah tangga suami istri kuwe mengko jin penggoda apa nggoda mripate wong lanang lan nggoda nafsune wong wadon digawe seorang istri wis ora cinta karo sing lanang napa seorang suami dengan napa alasane rumput tetangga lebih jadi dalam tanda kurung ki arane jin pelakor cuma bahasa kepenake ya bahasa sing kerene ya Sibyan dadi lah niki kita ngaji dadi ngerti jebolan kayak gitu lah mulane aja mung olahraga tok olahraga penting Pak tentara olahraga sehat badannya masya Allah gede dhuwur ya ora doh kali kula lah para tentara iya hebat bugar sehat badannya aja mung niku tok tapi batin kudu diasah carane apa ibu kepada anak-anaknya anak-anak dikirimi suratul Fatihah habis maghrib sholat maghrib ya Allah muga-muga anakku berapa anaknya misalnya anakku 3 anak saya 3 masulin oh iya masing-masing anak dikirimi Fatihah anak pertama namanya siapa Adam misalnya ya muga-muga anakku si Adam jadi bocah sing soleh jadi anak yang soleh yang alim yang ahli ibadah Al-Fatihah ping 7 minimal bocah saben bocah ngirimi Fatihah ping 7 syukur-syukur gelem ping 40 ji ibune dene ngakeh temen karo anak petang etung Ice ya. Ini engkau anak nomor 2. Anak nomor 2 namanya siapa? Misalnya nomor 2 namanya Adam Idris misalnya. Moga-moga anakku si Idris jadi anak yang soleh. Nek anak wadon ya sing soleha. Engkau sing nomor 3 misalnya jenenge Uli Nuha misalnya. Ya ya semoga anakku si Uli Nuha jadi anak yang apa ya soleh sing alim sing tambah ganteng misalnya untungane wong tua ya sing tambah gagah tambah ganteng tambah alim tambah sehat tambah lemu tambah lemu muka Al-Fatihah minimal 7 kali Fatihah dibacakan. Saya bertanya pada kiai saya Mbah Yai apa harus 7 kali saya kan seneng nawar saya tawar
Apa Anda boleh 3 saja Mbah Yai? Orang nak kudu 7. Minimal ping 7. Dasarnya nopo Yai? Dasarnya adalah umurnya manusia cuma 7 hari. Loh, saya jawab, saya 22 tahun Mbah Yai. Iya, walaupun umurmu sekarang 22 tahun. Saya ditanya oleh Pak Irjan, saya kelahiran 2000 Pak Irjan, lahiran 2000 berarti umur saya 22 tahun. Saya umur 22 tahun memang jare ngendikane guru kula, umurmu 22 tahun kaya ngapa, umurmu 50 tahun kaya ngapa, umurmu mung 7 dina. Umur manusia hanya 7 hari. Kok bisa nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa ya Rebo, ora Rebo ya Kemis, ora Kemis ya Jumat. Dadi umure menungsa mung 7 dina. Nggih napa nggih? Anak-anak pada tanya ke saya niku, perkara Jawa lare-lare Ibnu rata-rata tanyane kali kula mbok. Padahal wong tuane ya nang apa takon karo wong tuane ketanyane kali kula. Jare sing kepenak ditakoni. Oh nggih, termasuk anak bocah seperti ini. Mas Ulin, saya kan diwarisi kebun apa? Ya kebun ladang, ditanduri apa kira-kira? Ya sing enak-enak, tanduri pelem apa jeruk apa-apa. Saya minta amalan Mas, saya kan akan jadi seorang petani. Ya, saya minta amalannya Mas Ulin agar ya buah-buah saya nantinya legi-legi kabeh. Oh gampang, ora tak sangone apa-apa, ora usah nganggo amalan apa-apa. Nek kepengin jerukmu manis, jerukmu legi, gampang. Titikane nang dina panene. Nek kepengin legi le panen nang Setu Kliwon minggune manis. Ya. Jadi nek sampean nandur apa-apa, nek kepengin legi, kepengin manis gampang. Oleh panen nang Setu Kliwon minggune mesti manis. Setu Kliwon minggune mesti manis. Gelem ora gelem. Lah perkara jeruke kecut udu urusanku. Sing penting nek Setu Kliwon minggune manis. Kuwi kaya gue Mas maksudnya. Lah nggih. Ha? Niki Fatihah ping 7 diwaca, syukur-syukur ping 40 siji ditembung. Termasuk bapak-bapak yang punya istri cerewet. Niki jare guru kula ngerti takon, Mbah Yai misale bojo cerewet pripun Mbah Yai? Oh, bojo cerewet ke wajar. Memang wong wadon kudu cerewet. Wong wadon kok ora iso cerewet malah bahaya. Pripun sih Mbah Yai? Wong wadon kok ndak bisa cerewet malah bahaya. Engko anak ora bakal tayang ngomong. Ya kan? Karena yang pertama mengajak komunikasi anak adalah seorang ibu. Mulane ini Kanjeng Nabi ngendika, al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan wanita larang regane. Perempuan wanita adalah tiangnya negara. Tiang negara, wanita adalah cagake negara. Nek apik wong wadon masyarakat tunjung, perempuan tunjung kok bagus-bagus, negarane apik jati lawang apik. Tapi nek rusak wong wadone ya rusak ya remuk negarane. Kok bisa? Karena perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak. Ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anak. Yang pertama, loh ketika di kandungan wis jelas 9 bulan 10 hari di kandungan seorang ibu, wis ada di madrasah perut seorang ibu, lahir disusui oleh ibu, haula ini kamila ini 2 tahun, sempurna nih 2 tahun anak disusuni ibu. Barang niku sing pertama ngajari anak ngomong, ngajari anak bismillah, ngajari anak ndonga adalah seorang ibu. Bapak kan sibuk cari kerja, cari nafkah, jadi tidak koper, ora koper ngurusi anak-anak lah. Orang yang dekat dengan anak-anak adalah seorang ibu. Mulane nek anak bayi meriang, ora ganti suwe ibune melu meriang. Karena ikatan batin ibu maring anak kuatnya luar biasa. Donga. Nah ibu ketika ibu cerewet bapak cari guru kula, ya besok nek umpama bojomu cerewet ya ketika kowe bubu bareng karo bojo nak nggih kowe ngadep wajahe istrimu. Terus pripun Mbah Yai? Dicekel lambene. Cekel lambene cung. Nggih misale lambene ya cung. Wah, aja gamam-gamam cung. Terus nek napa Yai? Ya ditembung kepriwe men kepriwe. Ya muga-muga sing nglesa, sing ngancet cerewet aja kaya radio bodol. Ya sing nglesa, sing ngancet cerewet. Terus pripun Yai? Ya diwacana Fatihah. Oh nggih Al-Fatihah. Ping pira Mbah Yai? Ya ping 7 minimal. Al-Fatihah rampung, Fatihah maning rampung. Kula matur, lah misale ora ana perubahan ya diwacana Yasin. Anta niku bi barokatil Fatihah.
Lah niki nek ana bocah nakal, bocah badung bisa jadi wong tuane tidak pernah ngirimi Fatihah kepada anak-anaknya. Kenapa? Orang mung olahraga tok tapi olah batin ya harus diasah bin batine landep. Orang nek batine landep insya Allah tidak mudah meremehkan nyepelek siapa-siapapun. Karena apa? Bisa jadi orang yang kita remehkan bisa jadi adalah waline Gusti. Buktine apa? Loh, ada seorang santri, Mbah Yai, apa nak? Saya kepengen banget bertemu Nabi Khidir. Kenapa bisa? Bisa. Nabi Khidir hari ini masih hidup. Nabi Khidir masih ada selama di Jatilawang. Esih anak Quran, esih anak bocah pada ngaji, pada maca Quran. Nah, Mbah Yai, saya kepengen bertemu Nabi Khidir. Bisa? Oh bisa. Nah, Nabi Khidir niki tahun 93-94 cerita ini. Kowe maring kamu ke Pasuruan, di sana ada pondok biasa didatangi Nabi Khidir. Oh nggih Mbah Yai. Temonono kiai iki, pondok iki pondoknya sering didatangi Nabi Khidir. Oh nggih Mbah Yai. Berangkat set duduk lawang. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Apa nak? Apa betul pondok ini sering didatangi Nabi Khidir? Oh betul, betul sekali. Oh no, ada apa nak? Nabi Khidir sering datang ke sini. Ada apa nak? Mbah Yai, saya kepengin banget berjumpa Nabi Khidir. Apakah bisa? Oh bisa. Pripun Mbah Yai? Caranya bagaimana Mbah Yai? Caranya jemuah wage besok kamu ke sini. Nabi Khidir rata-rata datang ke pondok ini di hari Jumat pasarane wage. Oh nggih Mbah Yai. Oh ya, kowe besok jemuah wage, kamu menjadi penerima tamu. Pondok iki biasanya akeh tamu, kamu penerima tamu ben kamu bisa berkomunikasi sama tamu, tamu bisa berjumpa sama tamu-tamu yang datang. Oh nggih Mbah Yai. Oh ya, cuma waktu yang akan datang semeteng kelis bocah jagong, meteng kelis lenggan jagong menerima tamu-tamu yang hadir, tamu nih Mbah Yai sing arep sowan. Akhirnya ada orang jubahan putih cucup tangannya, mbok menawa itu Nabi Khidir. Ada orang pakaiannya bagus, pakaiannya main bagus apik, cucup tangannya, mbok menawa yang hadir adalah Nabi Khidir. Ana wong gandane wangi, cucup tangannya, mbok menawa itu Nabi Khidir. Sampai jam 11:30 itu yang datang pakaiannya lusuh, nyatane adalah seorang pengemis. Pengemis datang pakaiannya lusuh, bawa keranjang, bawa kandi, bawa apa? Nggih, bawa keranjang, bawa kandi, wong pengemis, wujute pengemis datang. Assalamualaikum nak. Waalaikumsalam. Wonten napa Mbah? Saya badhe sowan Kiai. Aduh Mbah, sudah jam 11:30. Ini Mbah Yai sibuk arep ngimami salat Jumat, arep khutbah. Pokoknya ribet. Nanti aja nek salatnya sampun selesai. Aduh nak, waktuku mepet. Jajal pengemis waktune mepet. Pengemis bae waktune mepet. Waktuku mepet nak. Mbok niki Mbah Yai juga mepet Mbah. Mbah Yai juga mepet waktunya jam 11:30. Persiapan sholat Jumat, akan khutbah, ngimami, mepet waktunya. Nanti saja ketika sholatnya selesai. Aduh nah waktuku mepet. Waktu Mbah Yai juga mepet Mbah, jenengan pun ngeyel. Nggih munang kula tak wangsul nggih monggo wong jenengan ngeyel dikandani kok. Akhirnya barang seperti itu, akhirnya kondur ini pengemisnya pergi barang. Perjanjiannya adalah kalau Nabi Khidir datang, Mbah Yai supaya ngundang anak tersebut supaya bisa berjumpa dengan Nabi Khidir. Sampai maghrib tidak ada panggilan dari Kiai. Akhirnya ketika selesai salat maghrib, anak tersebut bertanya pada Kiai, Mbah Yai, apa nak? Apa Nabi Khidir sampun rawuh? Uwis nak. Loh, kapan Mbah Yai? Ya wau nalikane arep salat Jumat. Lho kok Mbah Yai mboten nimbali kula. Arep tak undang kepriwe saben Mbah Yai, saben Nabi Khidir rawuh malah diusir, ora diterima sowane. Yang mana pengemis mau itu Nabi Khidir. Waduh Mbah Yai, lho mula kowe aja mung mripat lair tok sing diasah, mripat batinmu ketul sehingga kamu mudah meremehkan orang lain. Oh nggih Mbah Yai ngapunten, maaf beribu maaf Mbah Yai, saya tidak akan mengulanginya lagi ya ora apa-apa. Mulane latihan nguripna batin. Oh nggih Mbah Yai, apakah saya bisa berjumpa lagi Mbah Yai dengan Nabi Khidir? Bisa. Kapan Mbah Yai? Ya besok selapan lagi. Cuma waktu yang akan datang. Ning deling-eling jangan mudah meremehkan orang lain. Oh nggih Mbah Yai, kalau ada pengemis saya akan memberi sebuah kebaikan. Jangan sampai meremehkan siapapun, terutama seorang pengemis. Cuma waktu yang akan datang sama.
tapi tamune ndak banyak. Begitu ada yang datang aneh. Apa anehnya Pak Kapolsek? Anehnya adalah yang datang bapak-bapak tua karo nggawa asu loro. Nggawa apa? Koyo mantep temen asu. Nggawa asu loro kanan kiri, grek asu loro kanan kiri, jiligrong naik ke rumah, naik ke masjid, naik ke pondok dan sebagainya. Akhirnya anak tersebut matur, "Mbah, mau kemana? Badhe teng pundi jenengan mari ngendi?" "Ya arep sowan Kiai." "Sowan Kiai dene nggawa asu." "Nggih Nak, aku seneng karo asu, aku cinta sama asu, bisa aku gutul ngene gara-gara dituduhaken karo asu, dadi asuke kudu melu sowan Kiai." "Mbah, napa jenengan zaman kecil tidak ngaji?" "Ngaji apa Nak?" "Lho, keringet ilere asu najis gede, arane najis mughaladzah ora bakal ilang najise kalau tidak disucikan dengan banyu ping 7 salah siji ning karo lebu lemah." "Tapi kulo kudu sowan Mbah." "Sowan karo Kiai Nak." "Lho, yo aja digawa asune, makane jenengan naik ke pondok, jenengan naik ke dalem Kiai kok gawa asu, seisine umahe seisi daleme asu, nak daleme Kiai mongko bakal najis kabeh gara-gara jenengan gawa asu, kotos-kotos ilere, ngreces, keringet ana apa, kok dalem Kiai najis kabeh. Pripun mangke jenengan ampun ngrepoti Kiai Pak lah." "Ya terus pripun Mas?" "Ya wis kene bae, mungkin aja gawa asu." "Ya wis lah tek wangsul." "Gimana?" "Diusir maning niki, diusir maning sing gawa asu diusir." Akhirnya sampai maghrib dengan yang sama. Takon, "Mbah Yai, nabi kita sampun rawuh sudah. Kok Mbah Yai mboten nimbali?" "Tak timbali kepriwe Nak? Saben-saben nabi kita rawuh malah diusir, ora ditampa sowane." "Sing pundi Mbah?" "Lah mau sing gawa asu itu Nabi Khidir." Akhirnya santrine janggal. "Mbah Yai mpun, ini rada mangkel santrine. Mbah Yai ngapunten, saya mau tanya, terakhir saya mau tanya, apa Nak? Masa Nabi Khidir dadi pengemis, masa Nabi Khidir nggawa asu. Saya juga seorang santri Mbah Yai, saya juga ngaji. Syaratnya jadi wali adalah mulazamah ala tohara, menjaga sesucine. Seorang wali batal wudune saja ndak boleh, apalagi membawa najis gede wujude asu." Pripun Mbah Yai? Mbah Yai ini terkenal tidak pernah marah-marah. Begitu mendengar jawab pertanyaan anak tersebut, Mbah Yai mripate merah. Mripate merah, matanya merah, pipinya merah, wajahnya merah, tandane ngempet marah. Mboten marah tapi ngempet marah. Ngendika, "Nak, kamu tanya kowe takon kenang apa Nabi Khidir dadi pengemis? Kowe takon kenang apa Nabi Khidir nggawa asu? Kowe mulang karo Kiai perkara susucine, perkara toharo ki mau iya, kowe pinter, kowe hebat, kowe ngalim hebat, iya. Tapi nak kowe urung ngerti. Siji, kenang apa Nabi Khidir dadi pengemis? Itu dalam rangka menghilangkan izzatun nafsi, menghilangkan kemuliaan diri sendiri. Jadi aja nganti dianggap mulia nang wong liya. Seorang wali tidak mau dirinya dianggap mulia, ora gelem mulia di hadapan manusia, tapi kudu mulia ngarsa dalem Gusti Allah. Ini derajatnya seorang wali. Pengemis melambangkan apa? Tidak penting mulia di hadapan manusia, ora penting mulia nang ngarepe menungsa, tapi kudu mulia di hadapan Gusti Allah. Niru sipate seorang pengemis, niru wujude seorang pengemis. Seorang pengemis melambangkan bahwa kaya dene tukang parkir, jangan merasa memiliki tapi hanya merasa dititipi. Tukang parkir wong sing paling sugih, buktine apa? Mobile akeh. Tukang parkir motore pirang-pirang, tukang parkir. Tapi ketika motornya sami, motore pada lunga, apakah tukang parkir bersedih kemudian galau kemudian dodok karo gegana gelisah kalau dan merana? Enggak. Kenapa? Apa ilmunya tukang parkir? Ilmunya tukang parkir adalah dia tidak merasa memiliki tapi hanya merasa dititipi. Tadi aja merasa memiliki dunia, tapi kita hanya dititipi dunia. Aja merasa memiliki kemuliaan, tapi kita hanya dititipi kemuliaan karo Gusti Allah. Itu nak oke Mbah Yai. Nomor loro, kowe takon, kenang apa Nabi Khidir nggawa asu? Kenang apa Nabi Khidir kok bawa asu? Iya.
Senajis-najisnya asu, senajis-najisnya anjing masih bisa disucikan dengan air 7 kali, salah satunya pakai debu, nganggo lebu. Iya, senajis-najisnya asu bisa disuceni. Tapi najise atimu kang sifat sombong, najise atimu kang merasa lebih mulia dari orang lain, sehingga kamu meremehkan orang lain, sehingga kamu menghinakan orang lain, najis sing kaya kue justru sing ora bisa dihilangkan, disucikan dengan apapun. Maka pendidikan pondok paling utama adalah pendidikan tawadhu. Apa tawadhu? Tawadhu bukan berarti rendah diri. Rendah diri tidak boleh. Rendah diri tidak boleh, tapi rendah hati wajib. Maknanya jangan sampai kita merasa lebih baik, lebih mulia, lebih hebat daripada siapapun. Nek wongkur hebat, wongkur cerdas, wongkur mantep, mantep iblis, cerdas iblis, mulia iblis. Ibunya tanya, iblis mulia? Mulia, pernah mulia. Kenapa? Iblis pernah di surga, tapi kita perlu surga bebabar belas urung tahu. Menungsa mung hebat pinter tok ampuh tok suge iblis, hebat iblis, tapi iblis ora duwe siji. Apa? Wujude tata krama, kesopanan, rendah hati. Kuwe iblis sing ora duwe. Iblis pinter, iblis cerdas, iblis kuat. Iya, wong iblis tahu nang swarga. Iblis itu namanya Azazil. Azza yang dimuliakan Allah. Iblis pernah dimuliakan Allah, tapi jadi yang paling rendah gara-gara mbangkang perintahnya Allah, gara-gara tidak manut perintahnya Allah, sehingga dijuluki iblis. Iblis artinya pembangkang. Makhluk sing mulia jadi paling rendah gara-gara sifat kesombongannya. Coba kita belajar kepada sejarah ben wong Jawa ora ilang Jawane. Pak Lurah, saya ngaji tetap pakai belangkon. Ben ngapa? Ben masyarakat Tunjung, masyarakat Jatilawang tidak kehilangan Jawa kita. Saya ditanya, berarti hari ini anak-anak Jawa sudah kehilangan Jawa? Oh iya, menurut saya pribadi hari ini wong Jawa ilang Jawane. Buktinya apa? Buktinya siji paling genah. Apa Pak Lurah? Ana lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Loh, sepele. Joko Tingkir ngombe dawet. Saya pernah di nopo? Mas Ulin, bagaimana ini? Joko Tingkir ngombe dawet. Kan ada yang komen, jane apa masalahnya sih katur Joko Tingkir ngombe dawet? Dawet kan makanan halal, dawet kan minuman halal. Selama itu makanan halal, apa salahnya sih dengan Joko Tingkir? Oke, saya jawab, masalahnya bukan dawet teh. Ngombe ini juga bukan masalah. Ngombe dawet ya kena, ursa tampai dawet tireng Banjar Parakan, dawet ayu Banjarnegara. Apa masalahnya? Masalahnya bukan di dawetnya, bukan di ngombe. Joko Tingkir ngombe dawet. Apa masalahnya? Tidak ada masalah. Menurut saya pribadi tidak ada masalah. Joko Tingkir nama panggilan, nama aslinya adalah Mas Karebet. Ketika jabat sebagai ratu namanya Sultan Hadiwijoyo. Ngombe dawet, dawet makanan halal, enak, bergizi, tinggal lep, murah, enak. Apa masalahnya? Tidak ada masalah. Masalahnya menurut saya adalah cuma satu, masalah kesopanan. Ketika nama tokoh disejajarkan, disandingkan dengan lagu dolanan, kecuali lagu tersebut untuk mengenang beliau. Misalnya kan anak lagu sing asli nih, Joko Tingkir wali Jawa, murid Enjang Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, ya dadi wali, ya dadi raja, ya dadi wali, baleni Joko Tingkir wali Jawa, murid Enjang Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, ya dadi wali, ya dadi wali, ya dadi raja,
raja. Donga saking Badalhar. Allahumma katra kitri, sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri, sugih bebek sugih meri, sugih bebek. Ya bar subuh kena dipraktekna. Bapak terutama bar subuh kurung ana kopi, kurung ana teh gampang. Allahumma katra kitri, ora nana udut, ora nana kopi, gampang. Ibune langsung jawab, Allahumma katra kitri, wong duwe belanja urung di. Iya. Maning. Allahumma ubat Badalhar, bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat muga binaringan selamat, muga binaringan selamat. Allahumma salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Bareng salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Ono bung cacal pinggire desa Tunjung, perkara jegine godhong gedang godhonge munggur. Jati lawang muga tambah makmur, jati lawang berkah panjang umur. Allahumma iya. Godhong gedang oh ya, temumbang kasur, jati lawang makmur jibar jibur. Ono bung nanggon peteng masyarakat Tunjung ayu meteng bareng.